versus power. You have a power. Okay? Kwesi scripture sifunda kuso kwincwadi yaka yezenzo zabapostile chapter 9 sifunda verse 1 to 11 sithetha ngepower. Ithetha ngepower versus power. Praise the Lord. Power versus power. Every human being is fighting for power. Akunjalo? Akunjalo? Every human being is fighting for power. You want power. Masiqale emsebenzini. You get power emsebenzini. Everyone you want to show oba deny power and deny. All right? Amen? Everyone you want to show that emsebenzini, if the manager is awuxelela abantu abasezantsi kwayo oba we don't do things like this, I expect oba mawundixelele whereabouts zakho. He exercise power. Okay? I expect you to do this. I expect you to do that. I expect you to do that. Is a power. Amen? Praise the Lord. Any power iyakwazi ukuginya any power. You can see when you walk in the room, one room, kugcwele zipower. But when you ungena phaya kula room abantu abadibene kuyo, it could be a boardroom, it could be a staff room, you can name it whatever you name it. If ungena boardroom, there are so many powers as koyo abantu abanazo phaya. Praise the Lord. Now, when ungena phaya a boardroom, iyachinchimo ichinchiswa ile power unayo uyiphetheyo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Everybody xa ungena, you swallow the power, you check it out. Everybody, he stand, he look at you, he ask, how you doing? How do you do? Everyone he will ask, how do you do? How's the family? How's this? Bakona band is because you're coming with the power. Power without anointing is annoying. Okay? You need power with the anointing, exchanging powers. Okay? When you are exchanging power, we mean that when you come, we're laying hands, we consecrate that person for the certain job as a uyenza. Then you're laying power upon power to that person. And as we have learned now. Hallelujah. Can you imagine Jesus? He just do house visit. One person. Because Lord, in a power. Praise the Lord. Hallelujah. There is a power in hip hop. There is a power in fashion. There's a power in fashion industry. There's a power. There's a power to the hip hop. All these guys, they're singing. Beyonce and all other people. There's a power. There's a power to preaching. There's a power of the pastor they want to be shown. There's a power. Whatever the power is coming from, but is a power. Are you with me? Hallelujah. Hallelujah. Uyesu uyongena endlini, one house, one person because of the power ya landlord. And you see that uyesu ubangaba landlord andiyithathile ndayisebenzisa. I know he will use such a power because the power anayo uyobetha believers, because the believers that time, Christianity that time was a cult according to them. They never see Christianity is way to go. They never see.
Christianity was no knowing as a Christianity. They were knowing that there are people that they're coming, they together and they believe with one common thing together. And then those people, they are destroying our religions. So the best thing is to push and destroy. And who's going to do that is a person on a power. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. As Pastor Misalama Obe. But you clean the lap, you want to ako ne moyangena. Praise the Lord. Okay. I'm not there. I'm talking about the power. Amen. Any power. But once you have a real power, the sum of the people that they have any power, you have the power of the anointing. Then that power, you power to the power. This is the church. Hey, Mas Valens good again. Praise the Lord. You're not in the church, man. And we can't say touch people. You know, it's COVID. It touch 3 people. Can you stand on your feet? Can you stand? Jump 3 times. 1, 2, 3. Jump. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Amen. Take a seat. Praise the Lord. Say amen. Somebody sees up. I say amen. Amen. Thank you, Jesus. So, what I'm saying, the power of God, iyakwazi ukuginya ipower. Okay? Kubonakale ushayine wena wedwa. Umve esithi omnye, hey, Dambiso, ibiphezu kwam, is because the power of God was with you. And you begin to say, hey, Indambiso, ibiphezu kwam. That power is show abantu aba right for you, nabantu abangekho right for when. That kind of a power, you need it. Ibe lapha kuwe, you can feel a person, or pretend you feel a person, or pure. He said, this person, I got pretend you pure. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Is that power? Is that kind of a power? Praise the Lord. But I want to understand this. Paul is a one person or respected kuyo yonke community. When you talk about Paul, who respect you, Paul? Because some of the things, some of the laws, Paul uzenzile. Praise the Lord. He was involved with laws zase Rome. Okay? Ebezazi inansika even njengomana ngoku sisasebenzisa imithetho yo Paul na kwinansika kwi-system ye legal system. Illegal system isasebenzisa Romans law. Okay? Isayisebenzisa na uyawufika zonke izinto zithethwa jikalele. Mayingajongi phaa isitulweni. Ngikho phaa isitulweni shumayela. Praise the Lord. Zonke zijonga i-systems. Praise the Lord. UPaul wayephakamile respective uPaul. He was respected. Okay? And uPaul ilendo ebeyaz into yoba akanonyathela eDamasco engakhange angene ngeauthority. Aqale kwi-authorities afumane iletters am authorizer to go to Damascus.
in order that aziwe eDamasco oba ukhona indoda enguPaul elapha phakathi kwethu iphethe ileta authorized way. Hallelujah. He went to Damascus, he get the letter, and wathi xa efika kubantu abakholwayo ababambe ababhuye bonke ngexesha eliyi-1 ayobafaka entolongweni ababethe bonke kuzanywa ucinezela le Christianity. So that's why gospel ayikhange ifike cheap. You can take it ingathi cheap, but is never a gospel ibe cheap. Zange ibe cheap gospel. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. A gospel always you will be expensive because a gospel zange ibe cheap. Amen. That's why gospel inequality. That's why before uyifumane ipower yakaThixo, you have to pass kwizinto ngezinto ungenokwazi ukuzi-explaina, kanti njengoba uphasa kuzo nje uyafumana the real thing, the real power. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Now, there Paul, he asked the letter, he get the letter, uyahamba ubheke eDamascus uyotshutshisa ibandla eDamascus. Some of scholars, they said that God failed uStefan because God allowed Stefan ephethe igama lakhe aqulutywe abhubhe uStefan. Meanwhile, God, he took uStefan wambonisa amazulu. But meanwhile, Stefan covered, but abantu abahleli phansi, they are not covered. Bona bajonga oba nalo Thixo wabo uyabayekela. This is new scholars. But when the people, they start, the believers, bebona ngathi bayajika, and indoda enye leyenzayo, and God, he have to stand. Eme ngenyawo, abe ngenyawo. Praise the Lord. Meanwhile, elibeka inyawo so late, abanye abantu sebebhubhile, but he got abeka inyawo. And girl elibeka inyawo, young Paul noThixo, toe to toe, yena kunye noThixo. Saul uthe xa befika behamba bekhwele ehashini, yatsho yagqekeza imibane. Igqekeza kwakhe imibane kwavela ilightning awa amadoda ehashini abetheka phansi emhlabeni ubuso bajonge ezantsi egroundini. And one voice, abanye abantu khange bayive, iviwe yindoda, iviwe ngamadoda amabini, nguSaul kunye nale ndoda funeka ithwala uSawule abheke phaa. He get a provision for uThixo kwenzela oba le ndoda ikwazi umthatha uSawule angene naye eDamasco iyombeka kwindlu azawuasuleyithwa kuyo. Otherwise, wangazange athethe. Yile nto uSaul wathi xa ebuza, wabuza uba ungubani na wena Nkosi? Wathi ndiyile ndoda uyitshutshisayo, wonzakala kusasa nje ukhaba imviko nje. Wabuza uba mandenze ntoni na? Kanti wabheka kwisithetho sithethe nza kubonisa oba funeka wenze ntoni na. God himself, after ixesha elide ewayekela amaKrestu eyobetheka thini abanye uyabonisa le nto ayithi isombululeke, and then he take a stand. Take a stand. And xa ethatha istand, uthatha istand soba le ndoda, praise the Lord, mayimbone oba unguThixo. Uphakama kwakhe uSaul ebekhwele ehashini ebona, but uphakama kwakhe egroundini akabona, walose sight. Because phambi kobuso bukaThixo nothing phambi kobuso bukaThixo. Ubomi bungatshintsha just instant ngexesha lokuba ayikhananga imeko yakhe inganjani na,
But kodwa once uThixo abeke inyawo lakhe, izinto zonke ziyachinja. Praise the Lord. And it changed. Praise the Lord. Hallelujah. Even those people, baby, I'm on the soul. Those people change. Praise the Lord. Unobangela kube njena naklapha naklenkonzo nezinto is because God himself akabeka inyawo usanqokola. But once uThixo beka inyawo, istory sizawuchange. Ngoku iseyinqoko ngoku sathetha, I'm going to do this, I'm going to do that, I'm going to do that, I'm going to do that. We are not interested about what you're going to do. We're interested in the action. Not interested about kuzawuthini. Praise the Lord. You have to put uvuka kwale mfana wavuka engaboni ngeliso lomoya. I mean ngeliso lenyama. Kaboni wathathwa yile ndoda inye. Yahamba yamfaka eDamascus. Ubethwe kwi-border gates. Ubethwe kwi-gates zaseDamascus. Uyongena eDamascus. Wahamba ubheka eDamascus. Xa efika eDamascus, in the second day uPaul ehlele eDamascus, uThixo usakhangela indoda umthumela, there's a man of God eDamascus ekhoyo ethandazayo. Big preacher there. He's a prophet. Praise the Lord. 30 tongues. Praise the Lord. 30 tongues. Yathandaza. Xa ithandaza le ndoda wamxelela, hey, Anania, yes sir, I'm here. Bheka kwistato esithe, all right? Dothini? Uyawufika kukwindoda phaa ngubani? Bani lo ndoda? Kusawule waseTarso. I'm not going there. Praise the Lord. No, I'm not going there. And why? Why you don't want, what dead, you know that guy in the Inslay. Ukelela uThixo ngoThixo into ayibonileyo. God is like that. My experience with the Lord, you always want to speak ngezinto wena yena azaziyo, but God of uthethe. You have to open your mouth ngeproblem yakho. Le ayazi problem yakho, but you got to pray about it. Okay? You got to pray about it. Goguyazi oba uyayazi. And it a bit different, because sometimes you allow for recession to use people abathanda udlala. Because ngala xesha uyabona uThixo. Uyaya bakhona abantu uThixo uzawuthetha kubo. Ayikabi ngabo aba athetha kubo ngoku. It sound like a threat. It's not a threat, it's a truth. Because now uyayazi ba lo athetha kuye uyathanda udlala, he take things careless. He can't take things yena isiqu sakhe careless. I mean serious. There are things that you got to take serious. But uyayazi, okay, let me ndilibazise ngaba. Mandilibazise ngaba ndibe ndithetha because there's a tough time. There's a ekuzawuthi xana kuzeba. I'm not lying when I said this ministry ingumlumiso wabantu abazayo. I'm not lying. Ingumlumiso. Sizawugcwala. Praise the Lord. Ingumlumiso. I am not saying to those people that are working they must feel bad. I am telling the truth. Truth need to be told. Praise the Lord. Hallelujah. If the one is taking things not serious, it's a problem, people. Because you got to take serious in those gabao. So funucha, super familiar with the process. Take things serious in order the things they can take yourself
even your problems, they can be. Nobody was that serious. Amen. I'm not saying people I'm working with, they are not serious. They are serious, but you need to put more. Put more. Praise the Lord. Hallelujah. He went to Ananias. Ananias said, no, I know this man. Oba ukapable ukwenzani. Izinto azenzayo. Praise the Lord. Uyaziwa. Praise the Lord. You see, this man une power of gangsterism. Power. Gangsterism. Gangster. Ezifika zingena apha zisixelela uba lashuta sonke apha, shoot ebusweni, shoot again, shoot blah blah blah. Praise the Lord. I think umoya oyingcwele. Yazi umoya oyingcwele? Ndiyamthanda umoya oyingcwele. I was called up last year, I think September last year, or if it was not September, it was June. I was called a Khayelitsha kwenye forum. Oba I must be a part of that forum. Kuza kwakhiwa another mall, somewhere pa eKhayelitsha. Kuke mall eza kwakhiwa. The chairperson was the late Feni, and kunye nabanye nabazalwana bama aba ebenasike. I went first time to this meeting, and then I said, I cannot work with these people. And yambulela umoya oyingcwele. I am not saying the project ayizohamba kakuhle, but ndibulela just umoya oyingcwele ukhupha mna. Because umoya oyingcwele ukwenza kwi-cast or group of people ufilishe wena ungokuphakathi, uzifilishe wena ba you are not part of this group. You're going to feel uphakathi. Once befuna ukusebenzisa, hayi mani bama uthi no, I'll come back to you because I feel ngathi ndizawuxakeka, ndonqena unexakekise. So I'll communicate with you, sir. I'll tell you oba accept the position or not. That's moya oyingcwele. Moya oyingcwele hambe idiots. Every time kubekwa lesi, so said you and yazi why bendicelile. Okay. Because ubetha kwayo umvume dandala wabethwa ngamadoda ahamba kunye nawo. Amkhuphe ecaweni amfaka kwi-politics. Very powerful man of God, man of prayer. Umvumelwane dandala. Amthatha Tutu, I name it, all these people. Bamthatha bambiza bathi man kaungene. And sibona nguwo clean. Bamenza ntoni? He took his steamer. Because umoya oyingcwele he reject inda umoya oyingcwele ayithethayo kuba don't. Hey, andiyazi ndiphakathi ongathi ndiphakathi ke andiyazi aphe nathi thina sila ngokuthi siphakathi kwebhayi netinarha. Nikhe nitsho nalapha nisebenza lona ibhayi netinarha anilazi tinarha nje. Praise the Lord. Sidla ngokutsho thina sithi hayi siphakathi kwebhayi netinarha. Indoda kaThixo yangena. Okay, nevertheless, I'm not talking about him here. I'm talking about what happened. Now, kulo msebenzi kwafeni kuvela amadoda amaninzi. Amanye ngamadoda kaThixo adubule lo mzalwane. Ayiphathi yalo mzalwane. Can you imagine? Yabona ndiphi andikopha andixoxe noxoxa mna. Andikona kwi-meeting sendifonela nje ba hey apostle akwaba nathi sasekumamele. Praise the Lord. Hallelujah. You don't, once ungafit suzenza ufina uzinyanzele ebantwini. Xa abantu decide sukuzifaka. I want to be fit in. Fit in for what? Praise the Lord. It's not yours. Let them go.
Go, let they walk out. Ebomini bakho. Doesn't matter. Let them go. Because being a song bakho kakade, uThixo bakhona bazonika bona. Let them go. Don't panic. Obaba mkile kakade bebeze kuThixo apha nize kuThixo. If you decide you go, akumkanga kum zawuva nje oba ubani akasekho kunye nathi. But akakho kum. uYesu apha ubonisa uPaul oba ababantu ububabetha ubungabethi mna bungabethi bona ububetha mna ababantu buba prosecute wenza yonke prosecution yonke lanto ubuyenza ubuyingayenzeli bona ubuyenzela buyenza kum. Who are you? I am that one. You prosecuted. Not when, Lord. I never. He said, yes, I am. Praise the Lord. Hallelujah. Don't be stressed when we took it out. Don't be stressed. Baba ya took it out because kakade now mos ukhona nje ngomzimba kule cawa. When kuthethwe ngale cawa now you like it. I like it. So don't worry. When bethuka icawa bayeke bayithuke yabo yeka Thixo so abathuki mna bathuka uthi bathi umnapho bathuki mna kanti lindele umuntu ozongena apha athi umnapho wa ayike xa ungene apha kule ndawo ndikuyo then you challenging mna so you come and deform me in front of these people andizokwenza next ni ndithatha isithixo semoto yam ndiyaphuma ndiya but funeka uyazi you in for it. I'll take even a loan yakho naloba anasizi anandone I take everything oba umntana akho ndithatha indlu leyo umntana le kanina ndithatha ngaba bathukisayo bathumele voice note ebantwini bathini akho nix ezakum akho ndisihluthe akho nto indisusayo. Praise the Lord. Because ayizanga kum mangayithethe ngevoice mangazapha azothetha apha. Now mnanda nina apha nina nasendimkile gone. Praise the Lord. And then I'll deal. Abanemali. Awuvephi umuntu odrive ijeep awuvephi ufuna ndrive idonki. Even Jesus ngexesha lakuba bekhona uYesu ngelixesha edrive private jet. Uba ebekhona uYesu ngelixesha uYesu edrive private jet because why suppose abheke eCapernaum asuke kulena abheke kwenye city asuke kule city abheke kwenye city ehamba ngeboat. That's why wayelala the best ye boat wayelala ngayo wayekhwela kuyo wayengakhweli nje sokuthi wayekhwela iboat incima yayivulekile ongathi ukhwela ikari yamadonki yayingavulekanga. That's why ithi iBhayibhile wayesihla bheka yonqenqa ezantsi njengoba besebenza phezulu nje ubheke ezantsi kuyaseva kukho abantu abasevayo apha ebhotini kuyatyiwa apha ebhotini uYesu abuye uba bephila ngelixesha hedrive nantsika ihelicopter hayi wayethe uzawudrive iMaserati. Of course sit and watch. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, somebody. There you go. Praise the Lord. No. Kudala ubabetha abantu. Wenza unothanda ebantwini. Now, ndihlile nzobeka inyawo. And xa efika kubo wafika. Anania, yes sir. Are you here? Yes, Lord. Talk to me. No, I want you must go. Where? Up which stage? Yes. Uyawufika kukwindoda egama layo kuthiwa nguSawulo waseTasko. What? Umna ndiye kulaa ndoda. Let me tell you something, Lord. Le ndoda iligqibile ibandla. Ibabethe bonke baphela abantu. uYesu mile and then hayi yonke izinto akho nto iright abantu bakaThixo nabantwana
ibetha ayina respect, ibetha everyone. What yes, all right. Mamela ke ngoku. Iya kuye ngoba sendimtshintshile. Sisitya sokuphatha igama lam emehlweni abantu, emehlweni yenhlanga. Iya ngoba ndizambonisa yena qala izinto ezinkulu amele uba makazenze. The same power anayo ndizambonisa ngala boldness nala respect anayo kwi-public. I'm going to change. I'm going to use for my kingdom. I will change everything yakhe to my advantage. Go there and you lay hands. And when you efika phaya is where the power to power. Because ekathixo power, every knee shall bow. Ekathixo power, everything yema, even the devil himself, he cannot stand the power ekathixo power, he changed relationships. Ekathixo power, he changed marriages. Ekathixo power, he changed everything, every situation. The drug dealers, your children, he changed power kathixo. Once you figure power kathixo, everything is changer. Is because the power of God is in charge. Take a wonderful seat. Once you figure power kathixo changes. Don't play. The power of God. But one thing again, praise the Lord. One thing I got figure, he doesn't do anything. Power of God, he changes. He changed lives for brighter tomorrow. He changes. Once you get the touch of God, everything. And why? Because you got the backing of God. Once you have the backing, you are protected. And when you went endlini, ufika kulo mzalwane elele ehleli phansi. Sawule mzalwane wami. UJohana ni. Sawule mzalwane wami, inkosi uYesu Kristu ebonekele kuwe endleleni ozengayo uthi mandikubeka izandla. I must come, lay hands. Mandikubeka izandla. Ngoko nangoko isight ibingekho. Yaba restored immediately. Once I back in. You know, when you lose sight, it's a problem. You be blind. Some of the things be blind, but born. In other words, when the truth is here, doesn't kick in inyaniso, you begin to have so many excuses because you're denying the truth and the facts. Once you deny truth and the facts, you always have excuses. Instead, you are facing with your truth. What is the truth? True. What is the truth? Indoni inyaniso kwinyaniso. Indoni inyaniso kwinyaniso. People, when they talk inyaniso, always you talk inyaniso, sometimes it look like you put your own position. You position yourself. You go royal. A posmo. You go a posmo. You ask any man or a woman a posmo. Why you are here? You will put every time a Saki story is right than any story, because the truth is here. Are you with me? Are you here? Hallelujah. Once you speak the truth, once you know the truth, and then the truth shall set you free.
Awukabikho free still till you speak the truth. And the truth shall set us free. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. When he get there, he said, Ananias? He said, yes, sir. Ungumzalwane wami. Moya ingcwele. And Ananias zangathethe yifola ezinyaweni zendoda kaThixo. Praise the Lord. Yifola ezinyaweni zona yigogo nangoko wawizinyaweni. Aw! Uthi umculo ndiwezinyaweni zakho ndilifunda itarhu lakho. Because once uwezinyaweni, there's a space. Ayikadlanga imeko yakho injani na. Once uwezinyaweni, you pray for your character. I-character yakho ifana naye isetyenziswe nguThixo. I-character yakho izoba nobuthixo. Once uwezinyaweni, there's something etshintshayo. Kukho izinto eziwayo because kuwezinyaweni. Intombazana yaseSamari yathi xa idibana naye yawa ezinyaweni. Ithe xa isiwa yathi Nkosi ndiphela amanzi ndingaphinde ndibuye ndizoselapha. Wathi hey neliqula linzulu anokwazi ukwakha yayishiya umphathi. Yabona ba iyandiphazamisa into yokukha mandiyishiye. Ndibheke lokishini ndobaxelela abantu hayi iza ngapha iza nathi indoda indixelela izinto. Nathi indoda indixelela andikashumayeli about ngeseed uThixo owayishiyayo eSamari. Ikhona into eke yenzeka emveni koba uYesu ebhubhile kumhlaba waseSamari. Ngoba uThixo akele ngoba abantwana bakho bangangakulandeli, akele ngoba abantwana bakho bephuma kwelinye icala, kodwa uThixo iseed ayifakileyo izophinda. Yile lethu umbhali ngela kamva wayishukisa indlela yaselwandle. Ngoba uThixo into yenzayo uthi xa ifaka iseed ayiyeke iyathi xa idubula. Bathi abantu xa bethetha siyamazi uyise, siyamazi unina wayendena kanti kudubule iseed. Kudubule iseed. Praise the Lord. Siyamazi. Siyamazi. Kudubule iseed. Amen. Saul mzalwane inkosi uYesu Kristu ebonakala. In other words, uSaul, they changed the character. Character emdaka ene foundation emdaka. Hawu uThixo into ayenzayo usikhupha kwinyukunyuku yesono kwizinto esabelele kuzo, izinto abantu abahle abasuse athi abasusa abathwale abazise umhla wenkululeko kuThixo ambonise oba xa uhleli noThixo uba straight. You don't need to be doubt. You don't need. There's God. In Christ Jesus, there's liberty. In Christ Jesus, there's restoration to yourself. You will never forgive anyone if you not forgive yourself. You never. This thing started on you. Praise the Lord. When is it started on you? You'll never forgive a person like you forgive your family. I tell you why. There's a lot of things
napha ifamily bekho abantu beningathethi nabo but ngoxa ndigqitha malume, how are you malume, beningathethi nawo. Sithethe ngumsebenzi ngumncwabo savana ndabeka ezami izinto ndathi ke mtshana ndisafana naqala ndisathetha laa nto bendiyithetha izolo ndithi xa ingekho right ayikho right, so xa i-right ngakumbi xa uzofuna i-opinion kum, allow me ndikunika i-opinion sunika mna because can't find an opinion go. Then you receive the power and you receive the sight. And you begin to see. Do you see when someone is under money power? Ubona izinto ebezibona izolo zingafani nanamhlanje. Xa ufumene into umva omnye sithi bendingayi understand all along. Ndiyaqala you understand now. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. What if babubheke esihogweni? Bheke esihogweni. Saul mzalwana wam inkosi. Can you imagine? Inkosi. Inkosi ayibonakele kuwe endleleni oze ngayo. Yabonakala. Oba mandukubeka izandla. Because le power nayo ayikho parallel nale power dinayo. Le power nayo ipower ye politicians ezokuthanda xana zibheka kwi-elections. Le power uza kuyifumana iza kubonisa izinto ezinkulu. I remember uphuma kwam eBuyisile naye kwi-healing ministry. Later kwakuza anoint abantu. And then the man of God says, people of God, this anointing service is not for everyone. Samamela, this is not for everyone. It's an anointing for people of God. And God, those Lord is going to use them. You know, when Subawa akusebenzisa uthetha izinto nawe ungazazi ngomso. I'll tell, I was supposed to take about 10 people in my list, but the Lord said I must take 2 people. And you have to pray who's that 2 people. Maybe you are the one of the 2 people. Abantu abathandaza ezweni. Sakubona abantu abathandaza kuphela babili abantu befuna uba kulathu. Thandaza abantu mntaka mama. Yeah. Abili umuntu ishirt ibaleka amanzi. Uthandazela uba makabonwe uba hey ndigqiba uthandaza. Ishirt yami ibaleka amanzi. Well, even those days just pray now. They are not in this list. They are not in this list. So I'm sharing the grace and fellowship. I'm going to ask the Lord, who are they? Because these people are here. These 2 people, they are not in this present. So I'm going to the Lord to go and ask, who are these people? You can pray at home, 6 o'clock service. You must be 6 o'clock service. What everybody, my guys, no, I want everybody 6 o'clock. Bring your special offering. Bring this and bring that. Sapuma mfoni. Asingena mali so iboleke.
boleka imali mfundisi aqongoza khandincede phaa enantsikeni kukho uthixo uzawuthetha kukho indoda enye niba ngapha apha siba more than 1,000 kule 1,000 kukho abantu ababini uthixo uzawuthetha kunye nabo nam mfundisi ndofuna imali ndifuna kudadewethu ubhubhe umntu asekanye ndingekambuyiseli naloo mali akuphofu kudala ndiyibuyisa ke kodwa ke khange nditsho ngomlomo uba ndiyayibuyisa imali kodwa kudala ndimupha imali ndayiboleka loo mali kudadewethu hayi mamela kudadewethu wathetha phaa uyamazi ke before akunike into uyamazi uqala nantsika ndithi thetha ugqibile sapha le mali ndiyayazi unayo masihambe sibheka ku-ATM yho andisencume uthe xa eyithatha xa sibuyayo ndayithatha enantsikeni ndayithatha yeka ubaleka uphume endlini okay baba ndiza kubona xa ndibuya kugcwele kuthe you must understand iSports Center yayinendawo igalari phaa kugcwele silindele indoda enye uthixo athethileyo la madoda mabini azawubizwa ayi angena ngena laa nto leyo seyimanise njenje mhlawumbi zitsolo zimhlophe fake white nantsika suti emhlophe mhlawumbi zitsole yabuza uba where's the bishop here ndim yibishop David ndim bishop wabuza where's bishop where's David bishop David where are you I said yes I'm ndakubona njengoba wena uvuya xa izinto zikabawo thina sasoyika zange siyithathe sivuya uyazi ubana nje obabe ikhona indlela bendinonishiya nam uba ibikhona indlela bendinohamba uba ngaba bendizithumile uba ngaba bendiyizendi because ndiyithanda kukuthunywa kukuthandwa kukubizwa praise the Lord. Where's David? He said, okay, no problem. No problem. No problem. Wabiza abanye. Hey, bagqitha abantu kula list. Hey, kutheni ngathi uya kule 10 ngoku. It's no problem. No problem. No problem. No problem. What da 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 praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus their Son. And give the glories for things He has done. Come on, praise the Lord, praise the Lord. Open your mouth. Praise the Lord. Under the mask. Let the lips. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Let the people. To the Father through Jesus the Son, and give the glory. Great things He has done. He called my name. And that time, and when I come there, I think he get me one that time in that second, then pew! And then I jump, I fall. Then he said, pew!
And then he said, you are chosen. Do you know that? And then something was inside said to me, of course. But I never say that. And then I keep quiet. 1 year later, and God said, whisper in my ears, go to Cape Town. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. And power was transferred to Ananias, to Paul. And when he transferred the power, everything was changed. The tongue was changed. The eyes was changed. The ears was changed. The heart was changed. And he left him there. Because God says, uzabasisija. Uzawuphathe indaba ezilungileyo. You cannot ube newari kuqaba to the grave when uyityalile seed emntaneni okanye ku brother okanye kummelwane, whoever you oyifake kuyi seed, akunokwazi ungakwazi ulala, because you're going to die. Umshiye lamntana apha, umshiye sityubomi, as guguka later songekho at mama wayesithi. Pray for your child. Don't put your heart kwizinto azenzayo. Pray. Pray. Ilento Paul esithi kuba bonke abapostile. Khange ube khona omnye okwazi ukundinceda. Umna ndizibiza uba ndingomncinci umpostile, because bakhona abapostile, but ekugqibeleni koba bapostile uboniwe nguKephas, uboniwe nguPeter, uboniwe nguBarnabas, uboniwe, but ekugqibeleni kubo bonke abapostile uthi wabonwa ndim, ndingoyena mntu umncinane. But emdala ngokwesithonga, but emncinane kungena, because you udinga uasharishwa. You cannot uzibeke ngokwakho. There are people that they will take you, bakupushe, bakuasharishe, they put you in the place. It doesn't matter which place they will put you, but there is people that they need ukuasharisha. When I saw the cleansing fountain open wide for all my sin, I obeyed the Spirit when He said, "Will thou be clean?" I will praise Him. I will praise Him. I will.
sinners slain. Give him glory, all ye people, for his blood can wash away his stain. When I saw the cleansing fountain Open wide for all my sin. I obey. I obey the Spirit's ruling. Oh yes. When When he said, "Will thou be clean?" when I saw the cleansing fountain, When I saw the cleansing fountain, open, open wide for all my sin. masingayekelele ke. I obey. I obey the Spirit's ruling. When he said, "Will thou be clean?" I will praise him. I will praise him. I will Praise him. praise, Praise the Lamb for sinners slain. Give him glory, all ye people, for his blood can wash away each stain. Remember this. Paul says to this brother, when he changed, he put in power. And it happened to humans when they doing a power katiko to transfer to someone else. They doing it with all their heart because the Lord say so. Okay? They're just doing it. Praise the Lord. They don't have a secret agenda. Because kulinyikala they have a secret agenda. They will keep you. Baba ngathi bayakuthobela, but abakuthobeli. Bane secret agenda. They know their agenda. You are not going nowhere. That's their agenda. They're buying time for you. Things that's supposed to come to you. Things that are supposed to come to this ministry. 5 years ago, they're still waiting for it because they're buying time. God said yes and send to them. Them, they come here, they do whatever they want to do because they're buying time. They know, if suppose funeka yenzekile. But when you come to humans, it's not the same thing. You ude uqinezeleke wena mntu uqela elinye icala ubonakala ba wena ngathi wena ungenangqondo wena uphosesayo. All these people that side are good. Is how what happens in our lives. We always sikwicala le disadvantage. Always we disadvantage area. If that person is being favored, is that person is going to get everything. I'm speaking on top of your ear, of your head. It's fine. Praise the Lord. But iyangena kule ndawo if a little. Praise the Lord. Hallelujah. You see me? Even Satan, dauba dangerous nakuye. Dangerous. Dangerous. Naku status call sake. I'll be dangerous. Because I don't take no.
yes. We know, no. We yes, yes. We sick and tired Christians, people, they're lying. Liars. There is no room for liars anymore. There is no rooms. No rooms. Praise the Lord. Kuza kwenzeka. You'll see things that happen. Kwenzeke ntoni? That time, basic park la coverage. The minute I delete your number in my phone, the coverage yami yimka. If you're not in my phone, ubupa phone in data now, and then the minute they remove a phone yako, in number, I remove you. Simple. Because there is no room for abantu abaphixanisayo. There is no room. Only a room ekhoyo ngabantu abaspeaker bold ngongafihlisiyo thethe inyaniso njengoba uyithethe boldly thethe inyaniso. Pha imngcwabeni lamzalwana beshumayela pha ushumayela thethe inyaniso the way I understand ngayi doctrine yakhe. At the same time scared of me. Thethe inyaniso is scared. Praise the Lord. I'm not scared anyone. Get truth. Elaphe Bible. I get it here. Praise the Lord. Hallelujah. If you read your Bible, you understand your Bible nicely. Because when you're carrying a Bible, you're carrying God. This is God what you're carrying. Not in the phone. I come and join your phone. My brother, it's a problem. Phone in. Nam deny phone, deny download the Bible. But is in the Bible. God in letters. That's God. God in letters. Once you have a Bible, you mean sikhuthaza nabo abazecaweni ongathi ubheke mall. Uzecaweni ubhengathi ubheke mall akana neBible. Hayi nithi nijikeleza iphela. Kuchiwa Gauteng mawuqeda ujike. Xa ukhwela iphela lapha mawuqeda ujike. Abase Gauteng eBhayi bathi jikeleza. Hey, bheka bright. Ndinyu bright. Mother where? Apho bheka inyanga. Hayi ndibheka iPhilip. Bheka hayi ndibheka iPhilip. And there's a Kuku Philippi West, Kuku Philippi B, Kuku Philippi North. So go on, I'm not telling my guys, praise the Lord. Oh, Jen. Jen. Praise the Lord. Hallelujah. Don't associate the liars. Because inkosi silandelayo zange nakanye ilapha emhlabeni ixoke. Ubiyaxoka asiyonkosi leyo. There's something else. We cannot keep on sixoxelo. There's something else. Ibiyaxoka is not enkosi. He's not qualified but sima apa si worship yon. But if inkosi ndiyaziyo, inkosi emileyo enyanisweni. Speak the truth. If we tell you izakwenzela, subana worries as delays. Delays enzekayo. Delays there to delay, to check you. Or are you still there? Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. No, say amen.
Praise the Lord. You must go with the power and face each and every devil. You are not wrong when you ask questions. You are not wrong. Nothing wrong. But when you don't ask questions, it's a problem. Ask questions in the manner of your respect. You get everything. Akwazi uyapha kumzali wakho uthethe nanjani na kuya kunjani? Huh? Uthethe nanjani na about this and that. Praise the Lord. Hallelujah. I believe ophalintulo baye emngcwabeni walamfana ka sister wakhe odutyuliweyo. Praise the Lord. Sibeke la family. Praise the Lord. Hallelujah. Kodwa imamele xa ndithetha. Yabona xa ndithetha beka indlebe. Oba ndithi phaa kokweni andithethi into yoba ndifuna ukuvisa kakubi. Ndiyakualetha ngezinto ezenzekayo. Akho nto iza kwenzeka kuwe but they will go abanye abantu. And then uzuthatha izinto uzithwala enhloko. Uba ndikuxelele into, thatha note. People of God, take note. Iza kwenzeka by 3 years gonna happen. Iza kwenzeka. But kodwa, what? Take note. Take note. Okay? Take note. Hallelujah. I said to your husband, uyakubulala. Uya ukuyele emntwini uhusband wakho. Uhusband ukuyele emntwini. Waske wathi kum ndithetha naye wathi ayicingi uba nguye ndabuza uba uyothuka na okanye. That uhusband wakho ukuyele emntwini. Wathi andivuma ayicingi. That okay. That I noba ndibona wrong. Okay. Na iwari yam kuyoxelela la myeni. That okay, inoba ndibona utata othile. Yavuba ndatshintsha ngo. 3 days come. Angamuyisile umntana wena. Beka phansi. Beka phansi. Mfunqule lapha ezantsi. Praise the Lord. Miyeke mfondini miyeke. Miyeke. Akuboni uba la chep ayifuna unansika. Ayifuna uphathwa kakubi la chep. La chep leya iyayazi lapha iya khona. Xa yijonge nje uba ingabetheki nothi uyibambe. Jonga ithe cwaka nawo. Ninyanga la chep. Nam ndisuka phaa ndandingakaya. Praise the Lord. Now later, 6 months down the line, same lady benteta kunye naye komyeni waye come to me and approach. Uyazi uba unyanisile. Ndinyanise ntweni? Hayi dada ndiyazi mna yayithethwa ndim loo nto. Hayi ndiyazi. Ndiyazi. Ufuna uncedo? Uyambona unomnandi? Mazi unomnandi? Uphaka Public Works ka finance. Okay. Unomnandi waza phaa eNantsikeni. A warehouse. Behamba no stranger nabanye. I said you have a spirit of lust. There's something that is ukulandela ezakho kweni. Kukho izinto ezahamba ezokufaka engxakini. Nomlandi naye uzoqala undixelela last month. When was it? In PE. Yeah. Lockdown. Xa ifika endlini uzoqala uzobulela. Into nandithethe a warehouse. Ndamxelela uba izinto ezizawuthi. Cha zingxami but zizakwenzeka. Ndamxelela
ndiyabathanda aba bantu xa bendibaxelela izinto athi umntu not me. Right, thank you, I love you, I love you, because every time ndikuxelela into, no, not me, no. Ubundibhedulela amehlo, ubundibhedulela amehlo, no, not me, that's fine. Praise the Lord. Come, Ntombi. Do you want me? I must help you, madam. Do you want me? Come, this side. I'm going to help you. I'm going to tell you things.